Od końca XIII wieku zakon na terenie Królestwa Polskiego i Litwy prowadził działalność szpiegowską. Określenie agent i szpieg było używane zamiennie, jednak w działalności wywiadowczej miały one odrębne znaczenie. Agenci działający w sposób zakonspirowany przekazywali zakonowi informacje polityczne i militarne. Szpiegami po obu stronach granicy były osoby aktywnie zaangażowane w proces zdobywania i przekazywania poufnych informacji. Prowadzenie działalności wywiadowczej na wrogich terenach należało do kompetencji komturów. Ci składali relacje do Malborka, do wielkiego mistrza zakonu, który zlecał przeprowadzenie wszelkich akcji wywiadowczych. Czasami wielki mistrz osobiście spotykał się ze szpiegami. Dużą rolę w organizowaniu działań szpiegowskich odgrywali komturzy toruńscy, ponieważ koordynowali działalność nie tylko na terenach przygranicznych Kujaw, ale też na ruskich obszarach Wielkiego Księstwa Litewskiego. Głównym motywem ofiarowania swoich usług zakonowi przez chętnych do prowadzenia działalności wywiadowczej były pieniądze. A ile płacono? Od 5 do 20 grzywien, czyli od 1 do 4 kg srebra. Za opłatę dla szpiegów stanowiły również nadania ziemskie. Zdarzały się też prośby o oszczędzenie majątku w trakcie prowadzonych działań wojennych. Dane, które powinny zostać poufne, przekazywano ustnie przez zaufanych posłańców lub spotkania agentów ze zleceniodawcami. W roku 1384 datuje się pierwszy zaszyfrowany list. Jak szyfrowano? Jeden z nich polegał na zmyleniu przeciwnika poprzez zastępowanie właściwych słów innymi. W drugim stosowano oznaczenia literowe, odpowiednio litery S, K, L. Były to początkowe litery 3 niemieckich czasowników: Schweigen – milczeć, Kehren – obracać, Lesen – czytać. Litery stosowano na początku wersu, aby poinformować, czy podczas czytania należy wers pominąć, litera S, czytać od prawej do lewej, litera K, lub przeczytać go normalnie, litera L. Rycerze podejmowali współpracę z zakonem skuszeni wielkimi nadaniami ziemskimi. Wśród rodów rycerskich szczególnie zaangażowany był ród pochodzący od Menczela z Narzyma. Najwięcej wiemy na temat działalności Jana z Narzyma. Rycerz wykorzystywany był do prowadzenia rozmów z księciem mazowieckim Siemowitem IV, który przed wojną w latach 1409-1411 nie podjął jeszcze decyzji, po której stronie stanie. Jan z Narzyma zajmował się także pozyskiwaniem agentów dla krzyżaków na terenie Mazowsza. Dzięki współpracy z zakonem ród z Narzyma stał się jednym z największych posiadaczy ziemskich na terenie Prus. Kolejnym rodem, w którym nie brakowało szpiegów i współpracowników krzyżackich, był posiadający ziemię głównie na terenie Dobrzynia ród Świnków. Szczególnie zaangażowanym we współpracę wywiadowczą w latach 30. XV wieku był Jan Świnka z Chojnowa. Do jej podjęcia skłoniło go zaciągnięcie pożyczki u krzyżaków. Największą grupę szpiegów i agentów zakonu krzyżackiego stanowili mieszczanie. Zajmowali się oni działalnością kupiecką, nie mieli problemów z podróżowaniem, a także wykonywaniem szczegółowych obliczeń, takich jak szacowanie liczebności armii wroga. Do najbardziej znanych należy pochodzący z Królestwa Polskiego, a od końca XIV wieku mieszczanin toruński Pietrasz Czyres. Był on zamożnym kupcem i posiadał wiele znajomości. Umożliwiło mu to dotarcie nawet do bliskiego otoczenia króla Władysława II Jagiełły. Otrzymywał zlecenia nie tylko od komturów toruńskich, lecz także bezpośrednio od samego wielkiego mistrza zakonu. Dzięki współpracy z krzyżakami stał się posiadaczem wsi na Kujawach i na ziemi chełmińskiej oraz nieruchomości w Toruniu. W latach 40. XV wieku Albrecht Reber, mieszczanin toruński, informował zakon krzyżacki o sytuacji na dworze królewskim w Krakowie.
Dostarczył informacje na temat wyprawy króla Władysława III Warneńczyka na Węgry. Wśród agentów krzyżackich na terenach przygranicznych znajdowało się duże grono osób duchownych. Jednym ze szpiegów krzyżackich był ksiądz z Dobrzynia, który dostarczał zakonowi informacje na temat wojennych przygotowań na terenie Mazowsza, Królestwa Polskiego i na Litwie. Informatorem krzyżackim był również niejaki ksiądz Steinhelm, działający na ziemi dobrzyńskiej. Polacy podejrzewali go o spiskowanie z zakonem i w związku z tym kazali go obserwować. Stosowano także pseudonimy. W latach 40. i 50. XV wieku działał agent pod kryptonimem Arman. Informacje dostarczał listownie bezpośrednio do wielkiego mistrza bądź za pośrednictwem konturów toruńskich. Jego raporty były bardzo szczegółowe, zawierały bowiem charakterystyki możnych świeckich i duchownych oraz relacje między możnowładztwem polskim i litewskim zagrażające trwałości Unii. Donosił także o sporach między polskimi możnymi a królem Kazimierzem Jagiellończykiem. Można się domyśleć, że Arman swobodnie obracał się w kręgach szlacheckich, skąd czerpał tak szczegółowe informacje. Kim był Arman? Mógł nim być pochodzący z Torunia Nicolas Charar. Był on kupcem, jego działalność kupiecka i finansowa mogła umożliwić mu swobodne poruszanie się i prowadzenie działalności na terenie Królestwa Polskiego. Był on cennym szpiegiem w okresie wojny 13-letniej. Czym zajmowali się szpiedzy i agenci? Zadaniem wywiadu było przygotowanie tras przemarszu własnej armii i rozpoznawanie ewentualnych dróg strategicznych, które mogły być wykorzystywane przez przeciwnika do ataku na państwo zakonne. Szpiedzy byli pomocni przy wytyczaniu tras wypraw wojennych oraz strategicznych miejsc, takich jak miejsca na rozłożenie obozu, mosty, wodopoje i drogi. Dobre wykonywanie tych zadań zwiększało szanse na przeprowadzenie udanej wyprawy wojennej. W czasie wojny do zadań wywiadu należało rozpoznawanie militarnych zamierzeń przeciwnika. Zdobywaniem informacji na temat liczebności armii przeciwnika najczęściej zajmowali się szpiedzy pochodzenia mieszczańskiego z doświadczeniem kupieckim. Wywiad to nie tylko domena krzyżaków. Szpiedzy byli wykorzystywani także przez stronę polską. Jednym z nich był Mikołaj Spilewic, rycerz z Pomorza walczący pod Grunwaldem w szeregach krzyżackich. Stał on na czele oddziału ziemi chełmińskiej, którzy zgodnie z relacjami krzyżaków przy użyciu proporczyków dawali Polakom na polu bitwy znaki informujące o zamiarach zakonu. Po bitwie grunwaldzkiej Mikołaj został pojmany i stracony przez krzyżaków bez sądu. Do zadań agentów pracujących na rzecz Polski należało również zbieranie informacji na temat systemu umocnień oraz słabych punktów i konstrukcji malborskiego zamku. W 1410 roku Polacy najprawdopodobniej z pomocą polskiego agenta przeprowadzili nieudany zamach na obradujący w Malborku sztab krzyżacki. Celowano wówczas z bombardy w kolumnę podtrzymującą sklepienie reflektarza, w którym przebywali najwyżsi dowódcy krzyżaccy. Jednak wystrzelona kula chybiła, trafiając w ścianę, co ocaliło rycerzy zakonnych przed śmiercią. Jednym z najlepszych polskich agentów w szeregach zakonu był Jan Surwiło. Wkupił się on w łaski zakonnej elity i został dopuszczony do najściślejszych strzeżonych tajemnic państwa. Ojciec Jana był Litwinem, dorobił się olbrzymiego majątku na ziemiach zakonu. Włości odziedziczył Jan. Nie tylko był człowiekiem zamożnym, ale też zaufanym. Mimo że w jego żyłach krążyła litewska krew, hierarchia zakonna nie podważała jego lojalności. Był dyplomatą. Rycerz miał dostęp do korespondencji najwyższych członków hierarchii zakonu. Uzyskane wiadomości przekazywał królowi polskiemu Władysławowi Jagielle i jego kuzynowi wielkiemu księciu litewskiemu Witoldowi. Szpiegostwo wyszło na jaw po bitwie grunwaldzkiej. Jan Surwiło zdołał uciec przed wymiarem sprawiedliwości państwa zakonnego i schronił się na ziemiach Królestwa Polskiego. Król Władysław i Witold stanęli w obronie rycerza. Zachowały się listy monarchów datowane na drugą połowę sierpnia 1411 roku i skierowane prosto do Wielkiego Mistrza.
Heinrich von Plauen nie wysłuchał petycji. Dokument z roku 1416 potwierdza, że rycerz został nieodwołalnie pozbawiony całej fortuny ziemskiej.